Rock Mater. Flash McQueen s'amuse au karaoké de chez Flo. Il se tourne vers son ami Mater et lui lance « Et pourquoi tu n'irais pas chanter toi aussi? » « Bah, non, je laisse la place aux autres. Sinon, je risque de monopoliser l'attention, » répond Mater. « Parce que, tu comprends, j'ai été une vedette rock. » Tout a commencé avec une bande de potes dans un garage, continue Mater. Et pour un petit groupe d'amateurs, ils étaient très doués. En fait, les rockers en herbe étaient tellement appréciés qu'on leur demandait tout le temps s'ils s'étaient déjà enregistrés. Alors, ils ont fini par le faire. Tout allait pour le mieux dans le studio d'enregistrement, jusqu'à ce qu'une mouche bruyante s'introduise dans la pièce. Le batteur tentait d'en venir à bout à l'aide de ses baguettes et, ce faisant, accélérait sensiblement la cadence. Mater n'avait pas le choix. Il fallait chanter plus vite, toujours plus vite. Au fond, il aimait ce nouveau rythme. Il le trouvait tellement plus rock. « Oh yeah! » lança-t-il à la fin d'un couplet. Un agent artistique nommé Dex adora le style de Mater. « En t'écoutant, j'imagine les billets qui volent autour de moi, » lui confia-t-il. « Il ne te reste plus qu'à trouver un nom pour ton groupe. » Un livreur arriva à ce moment précis. « Mater, où est-ce que je mets ce chargement lourd comme du rock? » demanda-t-il. « Mais c'est bien sûr! » cria notre chanteur. « J'ai une idée de génie! » Et c'est ainsi que Rock Mater vit le jour. Ce nom allait faire parler de lui. Partout où il se produisait, le groupe faisait salle comble. Le succès de Rock Mater était monstre. Jamais il n'aurait cru aller aussi loin. Mater et sa bande arboraient des costumes de scène gothiques qui rendaient le public hystérique. Ils avaient un style du tonnerre. Ils étaient de vraies bêtes de scène. Leur spectacle impressionnait par les jeux de lumière, leurs couleurs, leurs effets de fumée et leurs solos de guitare électrique. Mia et Tia étaient folles de Mater. Jamais elles ne manquaient un de ses concerts et elles connaissaient les paroles des chansons par cœur. Les filles sortaient leurs plus belles tenues à l'effigie de Rock Mater. Le groupe avait tant de succès qu'il était arrivé dans les premiers du top 50 mondial. Rien ne semblait plus pouvoir l'arrêter. Plus il se produisait, meilleur il devenait. Rock Mater finissait toujours son concert en beauté avec la chanson culte « La gomme à papa ». Lorsque les dernières notes du morceau se faisaient entendre, un ballon Mater géant s'élevait de derrière la scène et évoluait dans la salle au-dessus du public en délire. Flash McQueen interrompt Mater dans son récit. « Attends un peu. Tu veux dire que c'était toi, Rock Mater? » lui demande-t-il. « Non, » rectifie la dépanneuse. « Nous étions Rock Mater. » Flash ne croit pas un mot de ce que son ami raconte. Et pourtant, il était une vraie bête de scène, un vrai démon de la danse. Son charme faisait ronfler les moteurs des filles. « Êtes-vous prêts à bouger vos carrosseries? » hurlait Flash à la foule en faisant vibrer son clavier. Et oui, lui aussi faisait partie du fameux groupe Rock Mater. Flash McQueen rejoignait même Mater au micro pour la grande finale. Ils formaient une équipe de choc. « Tu m'excuseras, Mater, mais je n'ai aucun souvenir de tout ça, » dit Flash McQueen. « Eh bien, tu penses ce que tu veux, mais... » fait Mater en levant les yeux au ciel. Un ballon Mater géant s'élève au-dessus du café de Flo, comme de bien entendu.